Hello, hello. Tuni nikho hi July date 15, Wednesday nikho ahin. Kei jong Pathen lungset in la recording ding hi kanei jingin. Hiche chu itobanga recording hi kabol ji ham, ahilouleh ipi a kache a, ahilouleh iti, koi koma recording kagabol ji ham ti hi tuni nikho hi kahung vetsah ding ahi e. Tuhin nilhah lang pung 4 le minute 14 ahitan, chuchu tuhin kakipatdoh ding ahitan, ina kipat in tuni nikho hi la ni recording kagabol ding ahin, ka la recording bolna ding mun chu ahile GMS Studio, Gospel Music Studio ahin, Pu Thangjangam Khongsai le Nu Nemboi teni amani studio a hi la recording kagabol ding ahi. Tuhin kakipatdoh uvin, GMS Studio kajot laitah u ahin. Monday a pat a chu recording ding kakigon studio nei ho toh kakihouvin. Ahinla tulai ihetcheh uvin weather hoilou jeh chun phat bang tah in kakihou hon bangin kana che thei tapoi. Tuni chu sun langa chun go asun ahinla nilhah langin go neokhat aphan tuhin amal chu neokhat khat um nalai nai vanga kache thei in, tua hi GMS Studio kajot hon laitah ahi kanao toh. GMS Studio chu kalhung tauve, chulai hi ahi. Chulai a thu hi nal a nal chu. Kahin laisin Pakai vahchoi jing ting. Lim le mel kanei laisin ka Pathen vahchoi, vahchoi la sang e. Chulai hi ahi GMS Studio chu, ache nom jouse la recording bol nom ho naga che thei jing ahi. Iti phat lai jong available ahi hon e amani hi. Hiche hi musician pu Hepa Thangjangam chu ahin. Ama hi lhagao mi tah le lasa ho dinga kaphatchompi thei u thu le la tamtah eihil jiu ahin, chule la recording ho jong hi pottho tah a editing ho eibolpeh jiu ahi e. Hiche hi amani nupa lim ahin. Hiche family photo. Pa che hoilai ham? Na che nau hi hoilai? Shillong. Shillong ahin. Hiche hi henu Nemboi. Ama loinu hi. Nidang lai chu Nemboi Haokip. Nu Nemboi Haokip ahin, tua hi Nu Nemboi Khongsai tai. Lasa them tah ahin, chule ama hi ajipa, musician pu itih lai jong support jinga natohpi jing khat ahi e. Hiche khu ahi e ama hi. Nupi ahi vanga hi, lasa lang hile, fel lang hile, ima lama kiphalou lai hi ama hi. Nu fel tah chate dinga, nu fel tah aji dinga, kineppi um tah khat chu ahi e. Laigui khat sop sing sung khat ko. Khangthua gopsa ihilou ham. Ama a bou ahi. Hung un Pakai vahchoi ute, loupina le minthanna ho, ama a bou ahi. Tuhin la recording Pathen lungset in kachai thei tan, 9:17 ahi te, pung 5 a Kihung chu tua hi Pungkul lang ahi tan. Kipa um e Nu Nem, bye bye. Good night. Ka driver pa hi. Lagi mem. All of you, bye bye. Pa um vale nu. Keiho hi bu jong ka neh nailou ahin, pung 5 kichi chu tua hi 9:17 ahi tai. Ginchat, ginchat sangin ti diam, ginchat khel a. Ti diam. Ginchat sangin ka sot jep uvin tun ha chu ka la jong chu hah thim hin tin. Hello, anu. Recording tuhin ka kichai in, in lang ka jon tan ahi. Bu jong ka ne nai pouvin ahinla, ahoi thei pen a recording bol chu ka nop jiji in, aphat hi asot lut ji in, ban le boina neo neo ho ji in, studio neite ho jong aboi ji in, akimapat thei pou, ka kimapat thei pouvin ahinla, ka kipat uva pat in hoisel in Pathen umpina toh la recording ka chai thei in ahi.